Amchayo kwbangma joraro muino Krishnapur, Uttor Maharanipur, Telemura hai jagarokno khobui mongya kami Krishnapur hai thairogo mayung kuthungni akarmung bai dalbidal jorao dalbidal somoyo borok mayung kuthung bai kachrepjakmani nok khukbaimani amorokno tuyui mungsa hapangni bisingtwi chubachu maya hayakeba amorokno bahai kateri tolnani mungsa hapangni bwkhaktwi yapri namani kwrwi hinui kok selchamung tubui tini kha dungmung phunuklaiui dophalahar kasolakha mongya kami hatio tipramotha rok amtwi kheno borok lahar kasumani bisingtwi tini khorang tisaka borok dakti khe o mayung kuthungrokno oroni noroi tlangui o amchaini lukurokno shanti tei kaham khe tongnai rithu amtwi khe nok khukbai borok butharjagui tei bwswk din tongui manai tei hapangni bisingto mungsa yapri kwrwi borokno chubanani tei o mayung kuthungrokni yakni bahai khe bachi tongnani haikhe kati tongnani omorokno tui no tini tipramothani bwkhakti khlaiui kha dungmung phunuklaiui dophalahar kasulaikha amoni loge montangni issue tei forest bedekni dalbidal pattarimani bisingtwi jwngjal achaimani roknobo tini khorang tisai borok o patimungrok sejamani kok sawi pattarokno jai khlainani forest bedekni bwkhakti koimung narwkhatwi hasti hapangni bwkhago borok amtwi kheno koimung narwkhatini tipramotharok abo tutinda issue tongo sini jemo Telemura mungya kami Krishnapur, Kalyanpur, Uttor Maharani o area o mayung kuthungni jala kebo tongui shantimani keboni ba bwsai khumao keboni bihik khumao keboni bwsa khumao mayung kuthungni butharjakmani aboni kuno dabi dawo mania engkai abo eklai daily no जों borok bai satokjakman simi जों mayung kuthung bai baso tin satokjak dong a satokjakmani yoknani bagui o mayung kuthungno oroni tisaitlang hinui lukurokni demand aboni bagui tinoro highway block khaijak oroni mayung kuthungno tisaui kubun jaga noroi thankoni sidi a engkai sini borok bari okthai haika ba dini bagan okthai kon khai banchi manan moton luhur jagui borok abo demand je oro mayung kuthungno nori matlangna tei patta suno patta hinje sorkari mani a patta o जों tam khaiman naidi patta जों mani kito kagos to manka a patta mamani jagao जों na nok thai kaisa tani mano ha na bufang phangsa kai mano na ro koi phangsa kai mano abo kono kaini moton suno uskuk dia borok sujung dia koi phangsa kai ke tam phairi ne ro phangsa kai ke tam phairi nai kyo ba dukan judi chigonsa tang nani hawa kha khangkai no ro dukan matang ya mo illegal criminal ya bhai rok lai thangnai 18 tarik January 2024 je montang ni gotor no kangmai sema kana aro angba dino aingo beranin thomani anga dino nukka forest department ta musa noro illegal noro goro nok tangi abo ke dukan di meya aina atra goto korbe dukan subai te buri busana ri gnai rok am to ঠিক ya no patai fogoro kagos di gangkai apa to sagwan nok tangne na haji tannan tan dibla abdu audi garme audi ga absu audi garme ma ya sumpat kagos mari ko lap kori blena engkai aro baba iklai boro illegal simi hiya boro criminal bodo deno engkai ne jaga patta jaga wa hatani nok bang tam criminal ka bang tam samno tam bothar ka ba samdom kodi ko thai ka ba engkai a patta rong ni isuna tabuk oro tisajak जों patta jagano je patta jehetu ri ka patta ka ko suno abo demonstration khai suno jai deke janja jaga tidike nang sun ni जों सरकारि thani dabi aun bai tini oro block lai asulai jak jonogon